Kommuninut qinersinermi arnat ajugaapput. Qineqqusaartuni arnat sisamararterutaannaagaluartut qinerneqarnerpaat qulit akornanni arnat arfiniliupput. Siunissami aamma taamaaqqunaqaat arnarpassuit. Sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Arnat kingusinnerulaartukkut tikissavagut. Tassa ippassaaneerannguaq kommuninut qinersivugut. Kikkullu borgmesterinngornersut sumiiffiit ilaanni inissinneqarsimalerput. Avannarpasinnermiit aallarteriarutta. Qaasuitsup Avannarlermi Palle Jeremiassen borgmesterinngortussatut qinerneqarpoq. Qaasuitsup Kujallermi suli isumaqatiginninniartoqaleruttorpoq Ane Hansen Inuit Ataqatigiinneersoq, Siumumeersorluunniit Jess Svane borgmesterinngussanersoq suli aalajangerneqanngilaq. Isumaqatiginninniarnerit naammasseriarpata paasinarsissaaq matumani Atassummeersoq Naja Petersen aalajangeqataasussaalluinnartuuvoq. Inuit Ataqatigiit qinerneqarnerugaluartut Siumut assigalugu arfineq-marlunni kommunalbestyrelsimi ilaasortaatitaqalissagamik. Qeqqata Kommuniani Malik Berthelsen Siumut sinnerlugu qinigaasoq borgmesterinngussaaq. Kommuneqarfik Sermersuumi Asii Chemnitz Narup borgmesterinngussanersoq suli pisortatigoortumik nalunaarutigineqanngilaq. Namminerlu oqaatigaa Demokraatit, Inuit Ataqatigiit Atassullu ukiuni tulliuttuni sisamani suleqatigissallugit. Kiisalu Kommune Kujallermi Kiista P. Isaksen Siumut sinnerlugu qinigaasoq borgmesterinngussaaq. Qamuteralattut inatsisinik unioqqutitsingaatsiartarsimasut paasineqarpoq. Nuup akiani unioqqutitsilluni snescootertoqartarnerarlugu piniartut naammagittaalliuteqarnerisa kingorna nakkutilliiartoqarpoq. Unioqqutitsisoqartarsimasorlu uppernarsineqarpoq. Qamuteralaat nunaannarmi aqqutigisimasarpassui siumorpaat. Akuersaarsinnaanngilluinnarpara snescootertartut tuttunik uumasunillu allanik akornusersuisarmata. Tuttup ukiup taamaalinerani akornusersorneqarnissaminnut nukissaqartorsuunneq ajorput. Akornusersuinerit kulavaat ikinnerujussuarnik piaqqiulernerinik kinguneqarsinnaavoq. Akuersaarneqarsinnaanngilluinnarporlu nukittunerpaaffiginngisaanni pisariaqanngitsumik eqqissiviilliortinneqartarmata. Piniarnermut naalakkersuisoq Hans Enoksen erseqqissaavoq. Hudsonip aatsitassarsiorfissaa tunisassiulersinnaanissamut qanillilluinnarpoq. Hudsonip Naajaani aatsitassarsiornissamut kingornalu aatsitassarsioreernermi matusinissamut pilersaarutaat aatsitassanut naalakkersuisup Múte B. Egedep akuersissutigalugu ataasinngormat atsiorpaa. Hudsonip tunisassiornissamut matusinissamullu pilersaarutaannut ataatsimoorluta paaseqatigiikkatta naammagisimaartorujussuuara. Suliassartaasut sukumiisortai Hudsonip sanaartornermik tunisassiornermillu suliaqarnissaminik aallartissinnaanissaanut inissinneqartussat kisimik amigaataalerput, aatsitassanut naalakkersuisoq allappoq. Kommunalbestyrelsimut qinersinermut uteqqilluta qulequtarisatsinnut arnat qinersinermi uani ajugaanerinnut saariarta. Qineqqusaartummi sisamararterutaannaat arnaagaluartut sassartut taaguunneqarluarput. Qinerneqarnerpaat qulit takoriarutsigit arnat arfinillit takuneqarsinnaapput. 2013-imi qinersinermi qinerneqarnerpaat qulit akornanni taamaallaat arnat pingasut ilaasimasut. Ukioq manna qinerneqarnerpaasoq tassaavoq Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterinngortussaalerunartoq Asii Chemnitz Narup, ingerlaqqikkutta Martha Lund Olsen, Nivi Olsen aamma Kujallermi borgmesterinngortussaq Kiista P. Isaksen takuneqarsinnaavoq. Kiisalu Randi Vestergaard Evaldsen aamma qinerneqarnerpaanut ilaavoq. Ane Hansenilu Qaasuitsup Kujallermi borgmesterinngornissamut isumaqatiginninniartoq aamma takuneqarsinnaalluni. Arnat qinigaalluarnerat naapitatta assigiinngitsunik peqquteqarsoraat, neriuuteqarfigineqarluarpulli. Godmorgen, tamassi. Qinersinermi arnat qinigaalluarnerat naapitatta maluginianngitsoorsimanngilaat. Qineqqusaarnerminni ajunngitsuni oqaatsini annissuinermikkut tamanna angusaqaalluassutigisimagaat. Tassa kinguariinni kinneri tusarluarneqaat kisianni arnamik siuttoqaleratta. Tassa ajorinngeqaaq arnat. Tassa siunissami aamma taamaaqqunaqaat arnarpassuit. Allanngortitserialaarneq. Sumiluunniit aamma iluaqutaasarpoq allanngortitsineq. Inuit eqqarsallaqqissuugamik tassa. Taamalu. Arnalli angutiniit aqutsillaqqinnerusimanerpat? Isumaqarpunga aqutsilluarsimanikku aammalu inuiaqatigiinnut sullissiniarnerminnut neqeroorutta pitsaasuusimasut. Arnat immaqa aamma aqutsillaqqinnerulluarsimapput angutininngarnik. Tassa neriuppunga kisianni aamma neriorsuinera imaappoq ikioqatigiissallutik angut arnallu. Taanna aamma ajunngitsorujussuusoq. Arnallu arlallit borgmesterinngortussaammata naapitagut assigiinngitsunik neriuuteqarput. Neriuinnarpunga ingerlalluarumaartut taavalu qanoq suliaminnut inuiaqatigiit sullilluarnissaannut kaammattuinnarlunga sulilluarnissaannut aamma isumalluarnaqigami. Arnamut aqut siuttullu makku soorlu nuukkunni pereersut aamma maani atigittariaqartut ajunngilaq, qujanaqaaq. Tassa neriuppunga imaattoq siunissami ajussanngitsoq aqutsilluarunik. Tassa illoqarfiillu nunaqarfiillu tamaasa aqulluarsinnaassagaat. Immaqa ikiortussaqarani ajornavianngillat, aamma angut arnallu ullutsinni ikioqatigiilluartalernikuuqimmata. Arnaniiginnassaagut. Politikkimi sulisatilluni arnat angutillu oqimaaqatigiissumik suleqatigiissinnaanissaat Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimut qinigaarlaap politikerusimasullu pingaaruteqartippaat. Piffissangaatsiaq qineqqusaareerluni maanna Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimut iserpoq. Oqarfigitinnertut tiguara sulissasunga sinnerlugit. Taavalu isummersuutikka politikkimi taperserneqarsimasut. Taamaattumik nuannernerusinnaanngilaq. Demokraatineersoq Nivi Olsen 467-inik qinerneqarluni kommunalbestyrelsimut aatsaat iserpoq. Qinerneqarnerpaasunilu quliusut akornanni arnat arfiniliusut akornannut ilaalluni. Qineqqusaarnermilu arnat inuiaqatigiinni ajornartorsiutinik eqqartuinerusimanerat sunniuteqarsimasinnaanerarpaa. Kisianni aamma peqqutaaqataasorujuuvoq inuiaqatigiinni ajornartorsiutigut annertuut, meeqqat atuarfii, meeqqanut tunngassuteqartut, tamakkua initoorujunngorsimagamik. Taavalu arnaanerulluta politikkimi taakkuninnga qalluisut. Tamakkorpassuit angerlarsimaffimmi suliassarpassuit. Kommunalbestyrelsimut qinersinermi qinerneqarnerpaani qulini arnat arfinillit ilaanerat, uuma arnap 67-inik ukiullip politikkikkut suliaqarsimasup iluarisimaarpaa. Nuannaajummeqaanga taanna takuakku imaanngitsoq arnaanera piinnarlugu kisianni aamma ukiorpassuarni arnat politikkikkut inissisimanerat appasittorujussuunikuuvoq, ataatsimut isigalugu arnat ikinnikuupput. Marianne Jensen 1989-imi politikkimut iseqqaarami Ilulissat Kommunerisimasaani borgmesterinngorpoq. Kingusinnerusukkullu, tassa 1991-iminngaanniit 1999-ip tungaanut Naalakkersuisuni aamma ilaasortaalluni. Politikkimilu sulissagaanni angutit arnallu suleqatigiilluarsinnaanissaat pingaartippaa. Akisussaaqatigiinneq taanna ilaqutariit iluanni arnat angutillu akornanni aamma inuiaqatigiit akornanni isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq. Imminnut tapertariilluni, suleqatigiilluni ingerlatsisinnaaneq uanga taanna pingaarluinnartutut isigivaat. Nivi Olsen Inatsisartunut 2014-imi qinersereernerup kingorna politikkimut iserpoq naalakkersuisunngorlunilu. Kommunalbestyrelsimulli qinigaarlaap politikkimi arnat amerlavallaalinnginnissaat akerlianillu aamma angutit amerlavallaalinnginnissaat pingaartippaa. Taava kisianni angutit sakkortuumik ilannguttarnerat naatsukullannik taanna pinngitsoorsinnaanngissorivara politikkiilu. Politikkikkut pisunut malinnaasoq Sofia Geisler tamassa. Sofia, arnat qinersinermi uani ajugaanerat suni peqquteqarsinnaava? Immaqa pingaarnertut marluk taasinnaavakka, ilimatsaassakka. Siulleq tassaasinnaavoq manna tikillugu qinersinissaq sioqqullugu ingerlatsisimanermut akerliunermik takutitsisimasinnaavoq. Taamaattumillu nammineq siusinnerusukkut qinertagaarisat allamik taarserneqarsimallutik. Imaluunniit aamma patsisaaqataasinnaavoq arnat pikkorinnerusimasut erseqqaarnerusumillu oqariartuutiminnik saqqummiussarsimasut qinersisartut akornanni imaat qanoq ersarissumik paasineqartarsimasinnaallutik. Qineqqusaartuni sisamaqarterutaannaat arnaapput. Taamaattoq qinerneqarnerpaat qulit akornanni arnat arfiniliullutik. Suna sooruna arnat taajumanneqartigisut? Patsisaasinnaavoq arnat pikkoriffiginerusimasinnaagaat naleqartitanut tunngatillugu oqariartuutit ersarissumik oqaatigisarsimasinnaanissaat. Aammalu imaassinnaavoq pikkoriffiginerusimagaat qinersisartup ilisarisinnaasaanik oqariartuuteqartarsimagamik piffissaq una imatut qanoq inissisimaneq aallaavigalugu qinersisartup ilisarinerusinnaasaanik ersarinnerusumik immaqa angutinut sanilliullutik oqariartuuteqartarsimasinnaapput. Politikkikkut pisunut malinnaasoq alaatsinaattoq Sofia Kassler, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Soorlu. Ukioq manna avaleraasartoortassat aalajangersarneqarput. Pisassiissutigineqartullu 66.365 tonsiupput. Pisassiissutigineqartut immikkoortunut marlunnut avinneqarput. Siullornullu pisassiissutigineqartut pisassiissutigineqartuni 75 procentii, tassa 46.365 tonsit aalisariutinik nunatsinneersuniit aalisarneqassapput. 25 procentillu aalisariutinik attartukkanik erfalasutsinnik erfalasulikkanik aalisarneqassapput. Immikkoortup aappaani 20.000 tonsit ingerlatseqatigiiffinnut nammineerlutik aalisariuteqanngitsunut agguarneqassasut Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfik ilisimatitsivoq. Nunatsinniit nunani allani nutaarsiassat saassavagut. Aatsaat nunatsinniit nunani allani nutaarsiassat saassavagut. Syriap avannaata kippasissortaani illoqarfimmi akoorutissat toqunartortallit atorlugit saassussisoqarneranut pisuujumasoqanngilaq. Akisussaaffillu assortuussutaavoq. Ken Seghorn marlunngormat saassunneqarmat 72-it ipillutik toqutaasimasut arlallillu ikiligaasimasut DR.dk allappoq. Tyrkiamiullu præsidentiata Syriap præsidenti Assad pisuusoraa. Ey katil Esed! Inuartarinnittoq Assad. Qanoq ilillutit ajortuliorfigisappit perloqqusinerat anigussaviuk? Nunarsuaq naalagaaffiit peqatigiit pisumut nipaarluupput. Pisunut qanoq nassuiaateqassavit? Buna sessiz kalan Birleşmiş Milletler. Syriap naalakkersuisui akoorutissat toqunartortallit atorlugit innuttaasunut ukiuni arfinilinni saassussinikuunngisaannartoq Syriami nunanut allanut naalakkersuisoq ilisimatitsivoq. Syriap naalakkersuisuisa peqqarniisaarniat islamisiortut Al-Qaidamut atassuteqartut Al-Nusra saassussinermut pisuuneqarpaat. Tamannali tuluit nunaata naalagaaffit peqatigiinnut aallartitaata illuatungilerpaa. This doesn't look like the work of terrorists. Uani pisut isigissagaanni peqqarniisaarnianit saassussinertut isikkoqanngilaq. Aamma illuatungiliuttut piliareerpasinngilaat. Saassussineq Assadip naalakkersuisuisa periusaannut eqqaanarpoq. Tassalu sorsunnermi innuttaasunut peqquserlulluni akoorutissanik toqunartortalinnik saassussisarneq. Is a war crime. New Zealandimi sapusiarsuaq sisamanngormat aserormat qarsutsinersuaqarpoq. Illoqarfimmi Edgecombemi innuttaasut 2000-it qimarngussorneqartariaqarsimasut AP ilisimatitsivoq. Isumaqarlunga toqusussanngorlunga nalussinnaanngilangami. Anorersuaq kaavittuliortoq Debbie sapaatip akunnera kingulleq Australiamut annguppoq. Massakkullu anorersuaq sakkukillingaatsiarsimagaluarluni New Zealandimi siallertitsinngaatsiarsimavoq. And the river is just flowing straight into Qarsutsisoqarnerani kuussuaq illunut arlalinnut illoqarfimmullu Edgecombemik kuunnera takullugu assut artornarpoq. Virginiami kipaartit sapaatip akunnerata ataatsip ingerlanerani amerleriangaatsiarput. Smithsonian Conservation Biology Institutemi kipaarti arnaviaq Happy marsip 23-ani tallimanik piaqqivoq. Kipaartilu alla tassa Miiti marsip 28-ani arfineq-marlunnik piaqqilluni. Seqersittakkat atorlugit saqqummersitaq alutorineqartoq Anersaaq Norgemi Islandimi nunatsinnilu illoqarfinni assigiinngitsuni takutinneqareersoq ulluni makkunani Qaqortumi aamma takutinneqarpoq. Nunatsinni angallanneqarnera Qaqortumi naggaserneqartoq tallimanngormat aallartimmat malinnaavugut. Titartakkat nipitalerlugit seqersitakkakkut takutinneqartut malinnaasut alutorsaatigaat. Uuma alutornangaarmat pilerniillarparput nalingaaqit taamaalisoq. Nuannersorujussuarmik imaattoq misigisaqartitaavugut inuppaa maaniittoq. Eqqumiitsuliortut Norgemeersut, Islandimeersut nunatsinneersullu qulit illoqarfinnilu tikinneqartuni meeqqat anersaaq pillugu takorluukkaminnik titartagaasartagaat seqersillugit takutinneqarput. Aamma tamakku meeqqat titartagaat nuannertorujussuupput piviusorpalaartinik sukujunnik saqqummiineratugut. Taamatut paasivara. Tallimanngormat unnukkut saqqummersitsineq ammarneqarmat Qaqortumi erinarsortartut arlallit aamma erinarsortinneqarput. Det gik rigtig godt. Der var fyldt med mennesker, og der var dejligt. Iluatsilluaqaaq, inuit amerlasuut takkussuusimapput, erinarsortut nuanneqaat, nuannisartoqarpoq, soorlulimi upernaap unnulaava. Saqqummersitat Norgemi Islandimi nunatsinnilu sumiiffinni 12-ni saqqummersinneqartut nunatsinni Islandimilu angallanneqarmata qilaatersortartoq Tasiilameersoq Silpat Kuitsi angalaqataavoq. Pissarsiaqarnarnerani taama iivi takilatsiatsigiinngitsamertaliilu. Tamaava tikittunikkaajamnaqaaq nunassikkaajamnaqaaq. Umiarsualivimmi quersuaq katersugaasivik illutoqarlu ulluni makkunani unnukkut seqersitakkanik saqqummersitsiviupput. Assigiinngitsorpassuarnik pinngortarami. Suna tamarmi qiviakka takilaartarlugit. Tassani imaattarpoq, alapernaaffigeqaarput. Illoqarfinni tikitani saqqummersitat soqutigineqarluartarnerat aaqqissuisut nuannaarutigaat. Der har overalt været børn og voksne med til at lave tegninger og billeder. Tikitatsinni tamani meeqqat inersimasullu titartagaat assigisaallu saqqummersitami ilaasarput. Nunani avannarlerni eqqumiitsuliortut qulit aamma peqataagamik. Nuannaarulivara, eeqalitta mertertininngaanniit inersimasumut suliaat saqqummertinneqarsinnaaneranik. Silami seqersitakkanik saqqummersitsisarnerit nunatsinni suli saqqumilaarpallaanngitsut amerlanerusinnaaneqarneqarput. Tassami aamma nutaaliortut nuannertorujussuugamik. Taanna nutaaliorneq teknologi atorlugu uanga ajorinngittsorujussuara saqqummiinera. Sumiiffimmi anersaap saqqummiunniarneqarnerata saniatigut kissalaarneq aamma tunniunniarneqarpoq. Lave stederne til nogle varme, dejlige steder med vores lys og lave en god Sumiiffik stemning. Kissalaarnerulersillugu, nuannernerulersillugulu, inuillu qiimanerulersillugit. Taamaaliortoqarluarsinnaasormi isumaqarpunga. Eqqumiitsuliortorlu saqqummersitseriaatimut eqqarsalersitsivoq. Kisimiilluni artornarsinnaavoq kisianni aamma arlaliilluni nuannerinartorujorujussuuvoq. Imaakkami aamma inuppassuit imaat assiuteqarami imaqaini filmeeraateqarami nuannersinnaasukuluupput. Seqersittagaq nipilu atorlugu silami saqqummersitaq anersaaq sapaatiuppat ilanngullugu Qaqortumi unnukkut saqqummersinneqartartussaavoq. Aaqqissuisullu arfininngorpat Qaqortup katersortarfiani aamma tusarnaartitsissamaarput. Tamakkuupput unnummut nutaarsiassaatigut eqqaamallugu KNR TV-kkut tassuugunnguaq oqallittoqassaaq. Tassani qinersinerup kingorna oqallisigineqassalluni. Unnussiorluarisi aqagu takoqqissaagut, anersaarilluarisi.